Ils avaient roulé, longtemps, assez pour que la ville disparaisse dans le rétroviseur, comme une tache d'encre, absorbée par un mouchoir. Assez pour que le silence reprenne enfin ses droits à l'intérieur de l'habitacle. Nathanaël ne disait rien. Le garçon, lui, épuisé, dormait, la tête contre la vitre. Une buée chaude s'y déposait, à chaque respiration. Il avait les traits apaisés, mais ses poings, même dans son sommeil, restaient fermés. Le paysage avait changé. Les arbres s'étaient espacés. Les montagnes, au loin, semblaient se pencher doucement vers eux, comme pour les écouter. Mais elle, Nathanaël, n'écoutait plus rien et ne voyait plus le spectacle qui s'offrait face à elle. Ses mains sur le volant étaient trop crispées. Ses yeux regardaient devant, mais voyaient ailleurs. Elle s'enfonçait, pas dans la forêt, ni dans la route, mais dans son propre inconscient, dans ce territoire ancien que personne n'avait jamais visité, là où les souvenirs ne parlent pas, là où ils grattent, ils grincent, ils poussent des portes qu'on croyait condamnées. Un virage, une pierre, une odeur d'écorce mouillée. Et soudain, un flash, une lumière blafarde la réveilla. Un sifflement dans l'oreille et ce cri qui n'avait pas d'âge ni de bouche. Elle serra les dents. Non, pas maintenant. Le garçon bougea légèrement. Elle le regarda dans le rétroviseur et la mèche de cheveux, tombée sur son front, la transperça. Elle tendit une main, doucement, et effleura son visage à lui, qui s'était endormi. Un geste si simple, mais qui fit remonter, malgré elle, une autre main, celle d'une femme, en blouse grise. Une main froide, autoritaire, une main qui brossait, mais qui jamais ne caressait. Elle retira ses propres doigts, brusquement, du visage du petit enfant, comme si elle s'était brûlée. C'est alors qu'un corbeau traversa la route. Le choc manqua de peu. Nathanaël freina, puis respira, longtemps. Son pouls s'était accéléré. Sans s'en rendre compte, son souffle s'était coupé face à toutes ses pensées. Puis elle ouvrit la fenêtre. L'air frais s'engouffra dans ses cheveux. Le vent lui murmura un mot. « Tu sais ». Elle referma la vitre. D'un coup, brutalement. Non, pas maintenant. Elle n'avait pas le droit de craquer. Après avoir passé les deux mains sur son visage pour l'essuyer, elle reprit la route. Une cabane, un virage, un pont de bois. Tout semblait normal. Mais tout en elle hurlait. Pas dehors. Non, dans sa poitrine. Un cri silencieux, ancien, bien dressé. Un cri qu'on lui avait appris à ranger à l'intérieur d'elle-même. Pour chasser ses démons, elle se contenta de chanter. Un petit air sans parole. Une mélodie qui semblait sortir de nulle part. Mais le garçon, dans son sommeil, esquissa un sourire. Elle comprit qu'il l'avait entendu. Elle comprit que cette musique signifiait bien plus et venait d'autre part que de sa propre imagination.